Madzulo abwino alero la Mulungu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya ndi mzanga Yuline Mponda, koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko lino polimbikitsa ntchito za chitukuko. Nduna ya zokopa alendo yati chionetsero cha zokopa alendo chimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yakhala akatswiri a chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli 3-2 pa mapenati. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko la Malawi pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Chakwera amayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe pomwe amanyamuka mdziko muno kupita ku Beijing mdziko la China komwe akukachita nawo msonkhano wa maiko a Africa ndi dziko la China. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Dr. Chakwera anati boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko. Pamenepa Dr. Chakwera anatsindika kuti dziko la China limathandiza dziko la Malawi m'madera osiyanasiyana a chitukuko zomwe zathandizanso kwambiri kuti dziko la Malawi lipite patsogolo pa chitukuko. Pa mfundo iyi President Chakwera ati ulendo wake wopita mdziko la China ndi ofunikira kwambiri kamba kuti uthandiza kuti dziko la Malawi lipite patsogolo ndi ntchito za chitukuko chosiyanasiyana, kamba kuti pambali pa msonkhanowu akakhanza okambirana zosiyanasiyana pa nkhani za chitukuko. Ubale wathu ndi dziko la China anthu mukudziwa ndi ubale umene tsopano wakhazikika, ndipo zina zimene adachita kale kuno potithandiza pa ntchito ya chitukuko ndi zina zimene tili kupitanso kukakambirana kuti tichite kutsogoloku kolingana ndi plan ndi masomphenya amene tawuza Malawi onse. Ndi ntchito yofunikira koposa tikhala ndi mkumanowu wapadera monga ife ndi China, komanso tikakhala nawo pagulu lonse lokhudzana ndi maiko amu Africa. Kotero kuti ife tili nchiyembekezo kuti ubale wathu tsopano kupita step ina chifukwa choti zina zimene tayala ndi kuti tithandizane ndiwo ndi ife ndi zinthu zimene zitithandiza kwambiri makamaka tikamaona za ulimizi ngakhalenso za kuchereza alendo komakamanso za migodi. Kulendowu President Chakwera akhalanso limodzi ndi atsogoleri osiyanasiyana amaiko amuno mu Africa koma akambirana mfundo zosiyanasiyana komanso mapulani amwe boma la China lingagwirire ntchito ndi maiko amu Africa kuyambira chaka chamawa cha 2025 mpaka 2027. Cholinga cha ndondomekozi nkuthandizira kuti boma la China likawunike bwinobwino momwe lingathandizire maiko amu Africa m'magawo osiyanasiyana achitukuko mzaka zitatu zikudzazi. President Chakwera mwazina akuyembezanso kumana ndi President wa dziko la China Xi Jinping. Mwazina pa zokambirana zawo akuyembeza kukambirana nkhani yolimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa maka pa ntchito osiyanasiyana kuphatikizapo za mtengatenga ndi zomangamanga. Boma la China ndi bwenzi la dziko la Malawi kuyambira kalekale maka pa ntchito zomangamanga mdziko muno. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi, nduna za boma komanso wachiwiri kwa nduna, akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP ndi ena mwa akuluakulu omwe anaperekeza President wa dziko lino pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kamuzu International Airport, Lilongwe. Pakadali pano kazembe wa dziko la Malawi ku China a Alan Chintedza wati nkofunika kwambiri kuti Malawi ichite nawo msonkhano umenewu wa atsogoleri a maiko a Africa ndi China, pakuti apa ndi pomwe akufuna kukonza mapulani atsopano pa ubale wa China ndi maiko a Africa. Iwo ati pa nthawi ino nkofunika kuti thandizo la dziko la China lipite ku magawo monga amalimidwe, zokopa alendo komanso migodi ndipo ndi ntchito zomwe dziko la Malawi layikapo chidwi zambiri mu ripoti ili.
msonkhano wa dziko la China ndi atsogoleri a m'mayiko a mu Africa umachitika kuti akambirane mmene ubalewu uziyendera kunkachitsogolo. Msonkhano wa chaka chino akuti ukuchitika pomwe zomwe adapangana zaka zitatu zapitazo zafika kumapeto. Pa msonkhanowo kwambiri akuti afuna aone momwe magawo awiriwa angalimbikitsire ubalewu kuti ubalewu uzipindulira madera awiriwa. Msonkhano omwe ndi wachinayi pa misonkhano imeneyi akuti unika kwambiri momwe mayiko a mu Africa agwirire ntchito ndi dziko la China makamaka zaka zitatu zikudzazi. Kazembe wa dziko la Malawi kuno ku China Alan Chintedza ati izi nzofunika ndipo kunalidi kofunika kuti President Dr. Lazarus Chakwera akhale nawo pa msonkhano umenewu pakuti zokambiranazi zithandiza kuti Malawi nayo ayikumbukire pa momwe zikhalire zinthu mzaka zitatu zikudzazi. Summit imene ikupangika pano ndiyofunika chifukwa chokuti tikuyang'ana tsogolo ya zaka zitatu zikubwerazi, chifukwa chokuti program imene inalipo yapoyamba ya zaka zitatu zatha yatha chaka chinocho. Zaka zitatu zikubwerazi zikuyamba 2025, 2026, 2027. Ndiye kuti tigwirizane kuti kodi madera amene tikuyenera kugwirizana achitukuko ndi atiwo. Ndiye ifeyo ngati dziko la Malawi summit ndiyofunika kwambiri chifukwa chokuti tikuyenera tiyesetse kuti zimene zikuyikidwa mmenemo zikukhala bwinobwino ndi ndondomeko imene ifenso chitukuko chathu chikufuna kuyendera. President athu Dr. Lazarus Makathe Chakwera anatuza kuti ali ndi ma priority areas agriculture za ulimi. Ananena kuti pali priority area zokopa anthu kuti abwere ku Malawi za tourism. Ndi ananenanso zokuti mining ikuyenera kukhalamo za migodi zibweremonso. Ma priority atatu amenewa kuti akhale apangidwe address mu program imene ikubwera timayenera kuti tipange participate. President Chakwera akudzakhala nawo pa msonkhano kuno ku China atakhalanso pa msonkhano wina chaka chatha omwe udali kwambiri woona zachuma komanso malonda. Msonkhano wa chaka chathawu unali imodzi mwa mfundo zomwe atsogoleri adagwirizana zaka zitatu zapitazo kuti zichitike pakati pa mayiko a mu Africa ndi China. Pa msonkhanowu atsogoleri a mayiko a mu Africa amakhalanso ndi mwayi okambirana ndi dziko la China fundo zosiyanasiyana zachitukuko zomwe akufuna kuti zichitike m'mayiko awo. Apa kuti President Dr. Chakwera adzakhalanso ndi mwayi okambirana ndi President wa kuno ku China Jinping zina mwa mfundo zomwe dziko la Malawi likufuna kuti ligwirizane ndi dziko la China. Pakadali pano dziko la China limagwirizana ndi mayiko opitirira 50 a mu Africa ndi cholinga choti azithandizana pa zinthu zosiyanasiyana. China ndi dziko lomwe odziwa zachuma amati latukuka kwambiri muzaka zosapitirira 50 ndipo mayiko a mu Africa amaona ngati ichi nchitsanzo chabwino chomwe iwonso akhoza kutengerapo. Kuchokera kuno ku Beijing m'dziko la China ndine Chiyembekezo Kapata Moyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira ndi kuthokoza mpingo wa Anglican pogwira ntchito ndi boma m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Dr. Usi anena izi pa bwalo la masewero la Silver pamwambo wotsanzikana ndi Right Reverend Francis Frank Kaulanda yemwe ndi bishop wachitatu wa diocese ya Lake Malawi ya mpingo wa Anglican ndipo akupuma pa ntchito. Iwo ati boma ndilodzipereka kulimbikitsa ubale wake ndi mipingo mdziko muno pofuna kupititsa patsogolo chitukuko ndi kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Beatrice Mwape mwadza ndi ripoti. Atatumikira mpingo wa Anglican kwa zaka pafupifupi 42 ndi nthawi yoti Bishop Kaulanda akapume pa ntchito. Mwambowu anaukonza pofuna kuthokoza ntchito zomwe Kaulanda anagwira ku mpingo komanso dziko lonse la Malawi. Pamwambowu panali ulaliki, phwando la mayimbidwe komanso kuvina. Mawu ake pamwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati a Bishop Kaulanda ndi chitsanzo chabwino chochita zinthu moyenera, chitsime cha nzeru komanso mtsogoleri yemwe amasintha zinthu ndipo amachita izi molimbikitsa chikondi ndi chimvano. Iwo ati Bishop Kaulanda ndi mpingo wa Anglican agwira ntchito tamandika popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno ndipo boma ndiloyamika. Apa iwo ati boma ndilodzipereka kulimbitsa ubale wake ndi mipingo. Timanena kuti good leaders come from good people. Atsogoleri amene ali mboma achoka kwa anthu, achoka mipingo. Mbava zili mboma zili machalichi yawo tu. Mbava ili yonse ili mboma ili chalichi chache.
Sopono ndikofunika kuti pamene tili kusogolera anthu popemphera, let's prepare the flock, the sheep. Kuti ngati afuna akayambe ndale, first and foremost, they must know God. Mawu ake wapampando wa Anglican Council of Malawi, Right Reverend Alinafe Kalemba, wati akaulanda agwira ntchito yayikulu yolunzanitsa mpingowu. Iwo atagwira ntchito zambiri zotukula umoyo komanso maphunziro mu mpingowu, ndipo aonetsa utsogoleri wabwino. Anali mkulu wabwino kwambiri kuti amapezeka kwa wina aliyense, mphawi, wolemera, wophunzira, wosaphunzira, pena paliponse matauka mpeza amazitsitsa ndikapezeka pamene paja. Ndicho linga chimodzi kuwatumikira anthu. Zimene zonse zimene tili nkusowekera ndi kulupeti magulu kampeti Malawi muno. Kukhala ndi atsogoleri amene ali ozindikira ntchito yawo kuti ndi utumiki osati ndipeze. Ndipo m'mawu awo akaulanda ati ulendo wawo wakhala wabwino komanso wamavuto, ndipo ayamikira mpingo wa Anglican powathandizira. Apa iwo apempha atsogoleri otsala kuti apitirire kukhulupirira Mulungu kuti agwire ntchito yawo mopindulitsa. Mayesero ndi ambiri, mayesero amkati komanso mayesero akunja. Ndiye tinkukapempha kuti iwo aike chikhulupiriro chawo pa Mulungu, adele Mulungu, popeza mdziko muno muli zambiri zovuta zimene zimatha kuchotsa anthu atumika Mulungu pamaso pa Mulungu. Akaulanda agwira ntchito zosiyanasiyana mu mpingo wa Anglican monga mlembi wa diocese komanso woyang'anira achinyamata. Ku dziko akaulanda anakhalapo pa mpando wa bungwe la PAC mchigawo chapakati, ndipo anakhalaponso mu bodi ya Nice Trust komanso ku Microloan Foundation. Iwo anagwiraponso ntchito ngati mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lake Malawi Anglican University Lamau mwa zina. Mwambowu wachitika pamutu woti kumaliza ulendo. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. President wakale wa mpingo wa Seventh Day Adventist mdziko muno Mbusa Flaxon Kuyama alangiza amalawi kuti asafoke ndi kupemphera pomwe dziko lino likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akuyama anena izi pa mapeto a msonkhano wa misasa wa mpingo wa manja SDA mu mzinda wa Blantyre. Uthenga umene ndingapereke ndi wakuti monga dziko monga anthu timadutsa mu nyengo zimene Bible ndayi zina likati lichule limati mu anamondwe. Petro anakumananso ndi nyengo zokhanga zimenezo za anamondwe, koma chinsinsi cha Petro maso ake amayang'ana pa Yesu, ndipo sadamire chifukwa yang'ana pa Yesu. Yesu adamugwira dzanja. Ndemu mavuto amene tikumana nawo, kama mavuto azachuma, kama mavuto azathanzi, matenda, ifeyo chikhulupiriro chathu kwambiri tichike pa Yesu, sitidzagwedezeka. Mutu wa msonkhano wa misasa wa masiku asanu ndi limodzi unali kusandulika mu chikhalidwe chake pamene tikukatumikira, ndipo mbusa wa mpingo wa manja SDA wati msonkhanowu unali wapamwamba chifukwa akhristu adalitsika. Chigawo chino cha manja changoyamba posachedwa apa, ndipo msonkhano uwu ndi wa namba 3. Komano tingathe kunena ndi kutsimikiza kunena kuti wakhala msonkhano wopambana, olimbikitsa ndi opereka chiyembekezo chaka chino. The main theme ya as a church ndiye kuti I will go. Koma ifeyo tinaganizira mu I will go mo kuti tikhale nawo mutu wina wapadera umene timati transformed into his likeness, the power of the gospel. Muganizo lina tikuti munthu amene wasindika ndi kufanana ndi Yesu Kristu, ameneyo angathedi alinako kuthekera kwa kupita kukafalitsa uthenga. Ndi tabecheredwa ndi azilaliki amene takhala nawo mchaka chino kuti tisinthe miyoyo yathu ndi kufanana ndi Kristu, potero tikafalitsenso uthengawo kwa anthu ena. Bungwe lomwe limalimbikitsa kuti alimi azipeza misika ya zokolola zawo mosavuta la Farms latsindika kufunika kwa chionetsero cha ulimi pomwe ati chili ndi kuthekera kulumikizanitsa alimi ndi kampani zogula mbewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Farms, Mayi Modesta Namangali, ndiye wanena izi ku chionetsero cha zaulimi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri. Mayi Namangale anati chionetsero cha zamalimidwe chimapereka mpata kwa alimi kuti aonese ntchito za ulimi zomwe amachita.
mayi Namangale anati kudzera ku chionetsero ngati ichi alimi amakumana ndi kampani zikuluzikulu zomwe zili ndi kuthekera kopereka misika ya zokolola za alimiwa. Ifeyo ngati afamze tili ndi gawo limene timathandiza alimi kuwalumikizitsa ku misika. So kunali kofunika kuti tibwere kunoko kufeya kuti tiathandize alimi amenewa kuti athenso kupeza misika ina. Komanso aone kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, athe kukhala ndi kuthekera pa iwokha kuthanso kumasaka misika yosiyanasiyana. So kuwalumikizitsa ndi misika imene ikupezeka kuno ziathandizira kuti nawonso akapanga maubale ndi misika imene akabwerera kumamidzi kumene achokera akathe kumalumikizana nawo anthu amenewo ndi kupeza nsika ndithu odalirika. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi President wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi ndi omwe anatsegulira chionetsero cha zamalimidwe cha chaka chino lachinayi pa 29 August. Kampani zochita ntchito zamalimidwe komanso zina zokwana 184 netsa zinthu zosiyanasiyana ndipo chiwerengerochi ndi chokwera poyerekeza ndi chaka chatha pomwe kampani zokwana 113 zinatenga nawo mbali pa chionetserochi. Kampanizi ndi kuphatikizapo za maiko monga a Mozambique, Kenya ndi Eswatini. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko lino polimbikitsa ntchito za chitukuko. Nduna ya zokopa alendo yati chionetsero cha zokopa alendo chimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Blue Eagles yakhala akatswiri a chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli 3-2 pa mapenati. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. For the more adventurous music lover, there is an alternative. It does mean travelling though. An international music festival is flourishing in Malawi in Southeast Africa. Kogomo, Blantyre, 42.195 kilometer race. Loweluka pa 7 September 2024. Bigger and better. Ndiye kuli mpoto kutapa kutaya zandalama zoposa 10 milioni kwacha. Ndiye ino lembetsani msanga nthawi isadate. Kulembetsa 42.195 kilometer race 20,000 kwacha. 10 kilometer race 15,000 kwacha. 5 kilometer race ndi 10,000 kwacha. Pomwe aerobics ndi zina zambiri ndi 2,000 kwacha yokha basi. Easy nzaliense. Blantyre 42.195 kilometer race. Pace up. Malawi National Council of Sports. Play sport. Stay healthy. takulandiranenso mu nkhani zathu. Nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule yati chionetsero cha ntchito zokopa alendo chimathandizira kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Akantukule ayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Muhango. Mwambo wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo wa chaka chino unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Memorial Tower mpaka msewu wa Presidential Drive
mu mzinda wa Lilongwe. Aka ndi kachinayi dziko la Malawi kuchititsa mwambo wa chionetserowu. Poyankhula pa mwambowu, nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule ati mwambo wa chionetsero ya ntchito zokopa alendo umapereka mwayi kwa anthu ochita bizinesi zokopa alendo kuti athe kuonetsa zina mwa ntchito zomwe makampaniwo amachita. Akantukule anonjezera kuti mwambowu uthandiziranso kuti ntchito zokopa alendo zipite patsogolo komanso kukweza chuma cha dziko lino. Mangofuna ndiunikire kunena kuti lero ndi siku imene talitenga kwa ifeyo kuti tikakhale tikukhazikitsa mwezi umene timayang'anira zokopa alendo umene timati tourism month, national tourism month, umene mayamba pa 1 pakafika kumapeto kwa mwezi. Chachikulu chimene tikufuna tilange nchoti kuti tiunikire ntchito zimene zakhala zikuyenda bwino maso zina zimene tikuyenera kuti mnatikonze apa ndi apa. Chinanso chachikulu chimene chikubwera nchonena kuti anthu akudandaula kunena kuti kodi bwanji mukambirane ndi anthu amene amapanga ntchito zimene zizi kuti mwina mitengo imene amapereka kwa Malawi ikhale yofererako pang'ono kuti aliyense akhale akuti azikhala kufika kumalo amene akafuna kunjoya akafuna kudya kuhotelo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku hotela ya Sunbird Atemwa Kanjadza anati mwambo wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo umathandiza amahotela komanso ochita bizinesi zosiyanasiyana zokopa alendo kuti athe kuona momwe angakonzere bwino ntchito zawo ndi cholinga choti adzitha kukopa anthu ambiri. Mwezi uwu andi mwambo umene tikupanga lero ndofunikira kwambiri kwa ifeyo chifukwa chonena kuti timakhalanso tikupanga engage ndi anthu osiyanasiyana kuti aziwe kuti ngati Sunbird mahotela amapanga chani komanso tourism Malawi munomu ndi chani andiphindu lake ndi chani. Andiso nthawi zambiri imapezeka kuti makasitomala mwina angoziwa zinthu zomwe zimene amapanga koma timatengerapo mwayi kunena kuti tionesese kuti zina ndi zina aziwe. Mwambo wa chaka chino wa chionetsero cha ntchito zokopa alendo wachitika pamutu woti ntchito zokopa alendo ndi mtendere. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chasankha a Abida Amia kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda alengeza izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani omwe achititsa utadutsa msonkhano waukulu wa chipanichi. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda komanso mneneri wa chipanichi a Jessica Bwira ndiwo anatsogolera msonkhano wa atolankhani omwe awitanitsa potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitika mwezi watha. Polankhula pa msonkhanowu, mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda wati chipanichi chasankha mayi Abida Amia kukhala wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi. A Chimwendo Banda ati Gerald Kazembe tsopano ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi ndipo wachiwiri kwa mlembi wa chipanichi ndi Auchize Mkandawire. Malingana ndi Chimwendo Banda a Aram Beza ndi wachiwiri kwa woyendetsa ntchito za chipanichi ndipo Sebi Chisanga ndi wachiwiri wawo. Yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chapakati Auladi Musa nawo awasankha kukhala mu komiti ndipo yemwe anali membala wa chipani cha DPP Akeni Msonda awasankha ngati wachiwiri wa mneneri wa chipanichi. A Chimwendo Banda alengezanso kuti Avitumbiko Mumba, Joseph Njovuyalema, Ahale Mkandawire, Akeni Zikhale Ng'oma komanso ana Setembo nda George Sulu ndi ena mwa mamembala a komiti yayikulu ya chipanichi. Kumaliza pakulengeza mayina amenewa tikayendabe ngati ana abanja limodzi ndipo ndikufuna ndidene kuno momveka bwino ngati secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipanichi kuti ntchito ku chipani cha Malawi Congress Party ndi zambiri ndipo tikufunitsitsa wina aliyense atengepo gawo kaya udabwera kale kaya bwera kumene aliyense atenge gawo chifukwa chipani cha wina aliyense. Mneneri wa chipani cha MCP a Jessica Bwira ati chipani chawo chipitiriza kutumikira Malawi pokhazikitsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana. Chimene chikuti manga njoti tonse ndana akamuso tonse ndana Malawi Congress Party chimene tikufuna ife njoti boma lipitirizo khala pakati pa manja mwa anthu amene abweretsa zitukuko zija maona tikuonetsa zija. Pakadali pano mlembi wamkulu wa chipani cha MCP wati msonkhano waukulu wa chipani chawo omwe unachitika mwezi watha unayenda bwino. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Timu ya Blue Eagles yakhala akatswiri a chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli
ndi zigoli zitatu kwa ziwiri kudzera pa mapenati adafanana mphamvu posamwetsana chigoli. Masewerowa anasewerera pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Amin Musa wafika ndi ripoti. Timu ya Bullets ndiomwe inasunga mpira kwambiri kusiyanako ndi Blue Eagles, koma kuti sinagwiritse ntchito mipata yomwe inapeza zomwe zinapangitsa kuti asewere mapenati adalepherana posamwetsana chigoli chilichonse. Gomeziyani Chirwa ndi Nixon Nyasulu anamwetsa mapenati awo, pomwe Precious Speed ndi Adepojo Babatunde anagwiritsa mapenati awo, ndipo Clyde Senaji anaphonya penati yake. Kumbali ya akatswiri Blue Eagles iwa Misia Muhone ndi Jacob Robert anagwiritsa mapenati awo, koma Andrew Juvenal, Ganizani James ndi Lanken Mwale anamwetsa mapenati awo kuti nkhwazi za ku area 30 zipambane ndi zigoli zitatu kwa ziwiri. Blue Eagles yatenga ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha pokhala akatswiri a chikhochi. Timu ya polisi yamaliza mpikisanowu osamwetsetsa chigoli chilichonse mu mphindi zosewera masewero onse asanu, ndipo aka ndikoyamba kuti timu ya mligi yaing'ono ipambane ukatswiri wa chikho cha FDH. Blue Eagles inapambana chikho chawo chomaliza mu chaka cha 2019 ndipo chinali cha FISID. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la China ndi bwenzi lenileni la dziko lino polimbikitsa ntchito za chitukuko. Nduna ya zokopa alendo yati chionetsero cha zokopa alendo chimathandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Blue Eagles yakhala akatswiri a chikho cha FDH Bank pomwe yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi zigoli zitatu kwa ziwiri pa mapenati. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yuline Mponda. Tsalani bwino.